mamala dikké, añára eçe hoóde, añdá yá áñti zaito giyé mane hoóde, áñti fa deké engori, áñtir dhak hondilla, han hondilla. Ín bacár mazé tofsir dito accíl, añáre ezzone hoóde, áñti thúnir dúil, íte théngor lói faiyé diya. Ar ezzone hoóde, áñti hoóde giyar dúil, noroli faiké dúil, norolir dúil, íte súrat alop. Ar ezzone hoóde, áñti kular dúil, íte hanor lói faiyé diya. Ar ezzone áñti berar dúil, íte bebal, giyar asé, cétana dúil lói faiyé berar dúil. Kiyá andare saite óile? زندگی دینے والے سن تیری دنیا میں جی بھر گیا۔ Te, yá yó de asé tuáñra só báiyain ókkol. Ítarare fáñci diba, Moge bekkún hái zaibe. Zaibe ni? Añára hoçé zaiyum boi de de. Há, dai mehénnot gorí. Mehénnot añárar duk añárar. Allah dicár, Zubair, jazakallah khair. Wa alaikum assalam. Allah gom asé. Allah asé de hoi di belai diri bazi. Hé. Añára meola gore fáñci diyum, aró hozzonore fáñci diyum, dilam, fewarin tok goillam. Inare lekí de duwa, hoóde, áñti fader, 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 etó januar fadile to hódar kosom, dahotti de gura diyan tinde building bana zabi falla maincé hendila lage hol. Lekin áñti fade de hondila mane foc. International Interpol ot folana dosana moddima tuáñra diyo, hintu aijjó huni kiyóre rafar program gorí ore azadi gorí diye de, tuáñrare azadi gorí de, hendila no gore, no gore de, hétolla ítara karwai goribo hoite hoite manúic iba mori zagoi, iba zulum ói zagoi, iba zindigi. Bura ottór maze manúic firi fai de nai, moza no óiye. Ite jan loi musibot. Eçe uri bái tara eçe dom sil mane faida ki óibo? Juwanir otto ite gos goccá asé de otto ma tara fáñci dese na? Faros na sa. Ya na jaddal. Beçai sulam maze. No. Ya Interpol ot diba tuáñra. Héçe diyore itarare fewarin tok goriba. Tóile tok gora bede yanor maze 200 bosór giyói. Manúic óre uñta aigi. Toi ínolla ham goribar ta boti fóti, utare óre taik goronor fóti fóti, eçe asé de ínore kaka biddi faitta na. Tuáñratte de ínor hono program nai. Ínor hono program nai. Ínor program táite buli tuáñra ítare biddi faitta. Ya so, fañs zonore Moge saádde ítare maribálla. Bormar sairó hotte koume saádde Min Aung Hlaing ore maribálla, no? Accá, thík asé. Maribo, fáñci dibo. Ya tuáñra zodi nal gorí dór dóle itaralla ham asan ói zargói. Nal tuáñra gorí dór, itaralla ham asan ói zargói. Accá, asan ói zargói. Ene itaralla asan ói zargói. Dicár. Toi itara asan gorí ore zodi lafot gile, tuáñra goijjó de yíanor zoriya añárar koumor faida ki óibo? Tuáñra buruk, burburuk, burburuk gorónor zoriya koumor faida ki óibo yían hoó? Fáñci dile de uitará na faida faibo de. Interpol e dóri loi gile uitará faida faibo de, Mog Borma beggúne miyai juai. Tuáñrar koume azadi faibo né? Tuáñrar koume citizenship faibo né? Folana dosana ín faibo né? Guarantee warranty kessú asé niki? Duniyar mazé ehón Islam, be Islam edde Islam lorai soledde ehón. Hoidde Palestiniya ola ókkole bisar dedde hare, ódode ze kanun banaiyé, social media ze banaiyé, folana ze banaiyé, ubidi ze banaiyé, bekkín. William Sabash hoddé isi Israel. Zete ICC court or ukil ókkolore zonom diyé. Ene, iti Israel. Ite ebbar misilor mazé 30 million tiya loibo. Oinno ukile 10 million loile ite 30 million loibo. Hoidde, tuáñra tarar kanunor uore zaiyóre bisar dór goi de. Ya itara Palestini ókkolotte ar tem báñgi giyói, itaralla matoi asé, beggún asé. Tuáñratte de tuáñra bade kiyé nai, Allah asé de. Tó beggún asé, itaratte tuáñratte zotto, tuáñratte ikkíyo gora foribo, ikkíyo gora foribo. Okule tutule kessú no gorí, 0 percent or rai di, ekule tuáñra itarare fáñci de, odde laf uitar óibo de, yián tuáñratte buzá no foitto ne. Laf kar óibo de?